Singabahlali baseNxarhuni eWard 26. Nisivalile istrato kwenzeke ntoni deske ninofikelela kwesi sigqibo oba makuvalwe istrato namhlanje apha eNxarhuni? Unobangela uba sivale istrato kungenxa yalo mhlaba. Lo mhlaba ngumhlaba waseNxarhuni lona. Ngumhlaba wethu phaya eNxarhuni, siyiNxarhuni. Phaya eNxarhuni sixoxile ngalo mhlaba, sixoxa noceba, sixoxa nenkosi. Saxoxa ngalo mhlaba sibonisana okokuba funeka kucandwe apha. Kucandelwa abantu. Sabhalisa ke apha, sibhalisa, saqala sabhalisa siseholweni laseGwiqi. Sabhalisa amagama wethu. Nyani sithe sothi emveni koko khange kuphinde kube khonto. Sakubona uba thina masize sizocala because kwauceba akho nto ayithethayo, qha into abasixelele ngayo umhlaba uyahamba. Khuluwa okokuqala nisenza iprotest, okokuqala naniyenze sasenibambileni phambi kwaseVulindlela police station, and from i-developments usuka phaa eVulindlela uzotsho ngoku zikhona ii-changes enanizenza because nanikhalaza ngako, nikhalaza amapolisa indlela niphethe ngayo, nikhalazela plus nale khampani engabonisi ii-documents malunga nalo mhlaba ithi ngowayo. So zikhona ezinye ii-changes ezenzekileyo ever since nani phaa eVulindlela? Zikhona msasazi ii-changes ezenzakayo kuba uMastish waseVulindlela wayehamba nathi, wayengakuthi mhla sikhupha zonke into zethu sizibeka phambi kwakhe sisithi asibi mhlaba, asityhudisi emhlabeni, umhlaba uthi thina. Sazibeka zonke izinto, wazibona uda athi uMastish xa ezibona ezi zinto waseVulindlela athi hayi man, abelungu bayaniqutha umhlaba kuba laa mhlaba ngowenu, nazi izinto zonke zikhona. Kuthe kusanjalo ke ngoku kafowuna, ukhona umntu wafowunayo esithi ulapha uzosiseva for singaphindi singene apha. Kuthe kusanjalo wathi uMastishizaa apha naba bantu sihleli naye etafuleni. Emveni koko ndiphinde ndabona on social media ingaba nina bebechithelwa bene-videos that were trending kuchithwa izindlu apho okanye ngabanye abantu? Sasazi bebechithelwa abantu sithi kuba saya sasebenza ngelizwi likaMastish waseVulindlela kuba wathi singawabeka amagali apha, akazophinda athumele eveni ngoba bengakhange beze aba bangaziyo ngoko bebebabiza. Ababizile abelungu basithi uLafarge esithi umhlaba noAfrimed esithi umhlaba ngowabo, wababiza wathi zani sihlale phantsi ngoba bonke ezi zinto nazi into zalamhlaba abantu banaso. Ngoku into enzekayo sithe singekho thina weza uMastish ehamba namapolisa aseVulindlela, kwachithwa amagali, bebesakhiwa apha achithwa amagali abantu onke, nendlu ibisenkulu ibisenziwe phaya. Bebeke i-security ezilapha. Zide zithi kazisifowunele ezi-security singapha eMthatha, zathi nincedile ningabikho ngoba ilizwi bekuthiwa ze nidutyulwe. Khuluwa, omnye umntu uzoba confused about there are a couple of imihlaba exoxisayo apha, especially apha kufutshane nalapha ku-N2. One ibingulo ubugathwe nayo la security kaGaps phaya yayinabahlali abaninzi baka-9, and one ikhona nalo lapha ngasegarage kanye le apha ebhek kwasegarage lena iuShell. Lo mhlaba nithetha ngayo ngowuphi? Iyephi exoxisayo, iyephi engabhilongi ethu nina? Umhlaba walomlungu ikhona ikware lapha emveni kwegarage, ikhona ikware phaya. Ngumhlaba wakhe ke lo kulanda inala kware. Yebo, ngumhlaba wakhe lo. Ukuqabela pha ngaphezulu nelanto yethu into nemap iyabaxelela, nemap iyabaxelela imap okokuba la mhlaba ngowethu ayingowakhe. Qha ke ngoku into enzeka yena umlungu uthi umhlaba uthengile umhlaba, yaye uthi uthenge eNxarhuni kubantu baseNxarhuni. And nina ningabantu baseNxarhuni? Singabantu baseNxarhuni nathi. And lo mntu ke ngokusayine on behalf of nina uthengisele umlungu anikamazi? Asikamazi ngoba thina uyasibonisa izinto zothenga kodwa eyona angafuna usibonisa yona yile yokuba uthengiselwe ngubani. Yes, uba uthengiselwe ngubani umhlaba ngoba thina sifuna ubona uba ngubani umthengisela umhlaba. Kuba ke unoba silana cause namagama wethu
amagama wethu uwanikiwe umlungu ewanikwa nguceba wethu waseNxarhuni. Phaya kula video nanibekile kokuqala ikhona imibuzo ayibuziwe ngabantu yana senda andifuni ke nithathe wrong okubuza kwami. Ikhona imibuzo ayibuziwe ngabantu ibuza uba okokuqala wakubuzwa ngale ndaba yokuba ningabantu baseNxarhuni i-deed or mhlambi i-title deed ezusitsho umhlaba i-communal nanthe i-communal land. Yes. Ebelonga to uNxarhuni and idemarcatiwe phaya yaboniswa emapini oba umhlaba waseNxarhuni uhamba uphele phi na. And now uyayiveza ke ngokuba lo mlungu uthi uthenge a portion kulo mhlaba waseNxarhuni kulapho nani nesayiphanda khona oba ngubani lo umthengiseleyo. So I think nicacisile le indaba. And number 2 eyona nto ke ivezwa ngabantu ya understand balapha balandikeni basemdanzane nabantu ababukelayo around le into. Can you address le ndaba oba yayi umuntu oyibuka phaya kwakuthethwa nge-5,000 ezikhutshwayo for uthengiswa lo mhlaba? Ungayi-addressa le ndaba andifuna ukubuza kakuhle uba i-5,000 ezithengiswa ngalo mhlaba ziyaphi kwenzeka ntoni ngazo? Ke inkosi Msasazi, i-5,000 sithengisile nyani nge-5,000 apha iplot sazithengisa nge-5,000 not kumuntu waseNxarhuni kubantu bangaphandle. So xa usuka ngaphandle uzofuna umhlaba apha then ke ngoku uyatshajwa yini? Uyatshajwa. But ebantwini balapha eNxarhuni umhlaba uyasikelwa umuntu ongenamhlaba. Sagqiba entlanganisweni yethu yaseNxarhuni ugqiba sathi thina mayibe yi-300 kumntu walapha eNxarhuni. There are abantu abalapha across the road like aba bebe-protesta phaa kuze bazovalwa i-security abalandeka khona nabo banezikhalazo uba there are a lot of abantu aba-around iNxarhuni abafuna ii-plots abanganecessary suka kude but ezi plots zifunyanwa ngabantu abasuka outside of iBuffalo City or mhlawumbi nizithengisele abantu abasuka kwiindawo ezikude eMabhayi kwezinye indawo. Ungaphendula uthini kwezo ndawo? Ndicinga uba mna yabona ke le ndawo iyafuna undibetha because kuba isisigqibo sasisithathile siyiNxarhuni ngoku enye indawo anisokwazi uziphendula because sasixoxe siyiNxarhuni laa nto. Okay, mandibeke olu hlobo. Umntu osuka nakoyiphina indawo i-decision lena naniyithathile ithi nomphina umntu osuka nakoyiphina indawo animjonga apha suka khona as long as enamali othenga iplot niyamnika. Yes. Ukuba ubusuka ebesagqiba uba xa usuka emdantsane ungakhange uzenze into zaseNxarhuni njeba kunezinto ezenziwayo pha eNxarhuni sibethe imali senza ntoni yayibo safazi uba umuntu osuka ngaphandle akakhange asebenze ngokwaseNxarhuni kumisebenzi yaphaya yabo safazi uba kwathiwa kwagqitywa mayibe yi-8,000 thina sanqanda sathi no i-right 5,000 sayihlisa thina si-right 5,000 sazobeka yona ke la 5,000 apha kumntu wonke osuka phi naphi. Animjongo obusuka phi na qha as long as ungasuka eNxarhuni. Yes. i-5,000 rand xa ungumntu waseNxarhuni i-300. 300. No, ndifuna usupplementa just le ndithethwa ngusihlalo ndingumlindeli mna mandizibulisele kubabukeli be-PSM ndizibulisele nakwemkhulu wam. Kona injalo sasiyigqibe emithingini into yokubana xa ungengwaseNxarhuni imali iba yi-5,000 xa ungwaseNxarhuni iba yi-300 because sikhaba laa nto yeebhotile apha kule ndawo because ukusuka eNxarhuni ukuzutsho apha we are driving and sihlala apha imini yonke sicanda sofuna esityile fune sine-fuel as well yebo. Now ke ngoku ezi 5,000 ke besizibiza besiyazi into yobana zizawuhamba zihambe zisincedise kwinto edibene namagqwetha which is le ngxaki sikuyo ngoku. And ngoku as uba senza le into siyenzayo yokuprotesta so isiwe into edibene namagqwetha because kudala siyihambe into edibene namagqwetha and xa sibheke emagqwetheni sibuya phaa sine-high hopes yebo. Kanti emveni kwayo yonke loo nto leyo amagqwetha sithembise sihambe sibuye sizobanika iripoti amagqwetha anyamalale and ke sekukudala sibhatala so now soyisiwe ngokuphela imali epokothweni ngoku and ke yonke inkobe ziyashota kunopotyi ngoku so isakele. That's why the president decide. Yes, decide into yobana yes uyabona le into esenzileyo ngokwabo bazoma ngeenyawo bawuza kuthi because lo kudala besibaleka yebo. Kona besingena problem nohlala nabelungu phansi yebo kuba ke i-documentation sinayo because thina sifuna ude siyibone lento bathi banayo nabo bayibeke apha sihlale ku-round table asinangxaki nabo qha i-problem ke ngoku bayasibaleka and ke ngoku basebenzisa i-financial muscle kuba benemali bayabaleka babheke eGrahamstown esingazi uba kwenzeka ntoni nakula Grahamstown because nawethu amagqwetha once abheke kula Grahamstown abuye eshwantshwatha
Now nivuke ekseni namhlanje. Ngo-5 o'clock. Ngo-5 o'clock benelapha Yes. nivalile lendlela. Yes. And lendlela lena i-strategic kanjani? Why ni choose lendlela uyivala? Okay, what happened is that ke ngoku le ndawo i-entrance esiyisebenzisayo le now yes to kwezi le ndawo sicanda kuyo. Okay. Into eyenzekileyo ibe yi-1 after besichithele ngeli xesha sibheke eMthatha sithe after a week ikwari safika into security yayo apha esingayazi kube ngoku ikwari idibana njani apha because kaloku ikwari i-entrance yasekwarini ingapha kwethu. So siyayiqonda ke ngoku ukuze kanti siyaliwina elidabi masibethe inja kuvela umnikazi wayo. So hence ke ngosivalela ikwari apha sifuna uba ke ngokuze umnikazi which is uLafatshe azokwazi uzosabela because kudala simfuna because asimbaleki nganto. So uqala ekseni namhlanje until now abantu basekwareni abakwazi ungena. Naba bekambe phaa ngasegarage ngoku silinde bona apha belungu babo. Okay. Yes. So i-strategy in that way yoba nizobenza ke nabaforce wabaze etafileni with ezincwadi bathi banazo. Sibafuna apha ngoku. If abazi today or abafiki namhlanje nithi ngoba nizoyiqhuba kangakanani nomxhelo ngakanani for elandile protest here. Noko mkhuluwa asinangxaki noyiqhuba le process because noko ayisityeli imali as compared kunalena simane ubheke emagqwetheni amke noma 20,000 amke noma 10,000 noko lena isibulali kakhulu le boss sihlala kwalapha sikufitshane so ayinazi cost nalamataya siwathengi la siwatshisa apha so noko ayisibulali but ke ngoku yona siyayiqonda ukubana they are losing ngoku but a lot of money le bayiluzileyo even ngoku uyayibo so asizubeka suku into yobana ke ngoku sizawuphinda size nini na kodwa ke okwanamhlanje lamvila balivile lona engamandla mhlekazi wami ewe lo mhlaba sino umastishwa sevula indlela awu no Mr Rautenberg yes uyabona ngoba engumlungu udlala ubulungu ngathi no Mr Malgas andani bangumlandeli wakhe na uMalgas kuba sithala nabo phansi bayibone lento emveni koko basijikele barwaya amapolisa sizowagxeka amapolisa wona xa elapha because sihlala nabo phansi bathi abazothumela amapolisa apha ngoba bayazibona into zethu zinyani. Okay. Imake mkhulu eyona nto ninengxaki nayo with amapolisa because ebekhe yabuzwa lambuzo if uyayikhumbula kulo la social media amapolisa angena ndawo kwinto yomhlaba ya understand. Okay. And eyona nto nikhalazela emapoliseni more than anything yintoni? Indlela nithatha ngayo xa kuhandliswa le case or xa kuziwa apha kuzovalwa or kwakutheni because omnye umuntu bekwathiwa wakhalazela ethetha esithi aniphethe kakubi njani. Okay. Ndicela ingena nje kanti mna umcimbi wamapolisa khande ubona ingxaki at all because aba bantu baphangele and ke ngoku aba bantu ayizo resources zabo ezibaza ngazo apha so umastishi nguye lo umane udlala ngalamapolisa awathumela apha aphinda athi kwayena akaphinda awathumela amapolisa la madoda sifana kanawo kakhulu la madoda amane uthunyelwa apha ngamapolisa and ayayazi once wakubekho ingxaki ekhoyo apha once afika asibone aphinda jike la madoda awasihluphi ngano amapolisa sevula indlela at all iproblem esinayo ngumastishi nocaptain uMalgas qha qwaba kwinto yasevula indlela zeziphi ezingxaki ezikhoyo pha kuma-stage plus ucaptain xa bedibene nathi bangakuthi xa bedibene naba belungu bangasebelungwini so yes omnye umuntu uthe ayo amapolisa yasecourt lenyewe beke uyebona ke okokuqala waqala wathi kuthi le metha ngoku idlulile ngoku kuye ihands zakhe zithayi so akazukwazi uphinda ingene lento isecourt ngoku siyothuke ngento yobana kwayena aphinda abe kanti uyayingena